Саккунпа тӗрӗслӗхе тӗпе хурса ҫынсене йывӑр лару-тӑрура пулӑшмалла. Ку черетлӗ ӗҫлӗ тӗлпулӑвӑн тӗп шухӑшӗ пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре пурӑнакан ҫынсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйпа Надежда Прокопьевӑпа тӗл пулчӗ. Омбудсмен каланӑ тӑрӑх, ҫынсене ытларах ҫурт-йӗр, коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем канӑҫ памаҫҫӗ. Ку ыйтусемпе ытларах чухне Шупашкарта пурӑнакансем килеҫҫӗ. Халӑха кӑсӑклантаракан ыйтусене муниципалитетсен шайӗнче те татса параҫҫӗ. Анчах хӑш-пӗр ӗҫсене вырӑнти пуҫлӑхсем тимлӗх уйӑрмаҫҫӗ-мӗн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен яваплӑха тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Халӑха ытларах хыпарламалла. Кашнин тивӗҫӗсемпе ирӗкӗсене ӑнлантарма тӑрӑшмалла. Ҫитӗнекен ӑрӑва право культурине хӑнӑхтармаллине, патшалӑх ӗҫне явӑҫтармаллине каларӗ.